D'Schüler vun der Première E aus dem LGE hunn zesumme mat hire Proffen eng Ausstellung an der Kufa op d'Been gestallt. Mär waren um Vernissage mat derbäi. D'Première E aus dem LGE hunn op e Vernissage invitéiert. Hir Ausstellung mam Titel Extra Muros huet an der Galerie Terres Rouges vun der Escher Kulturfabrik stattfonnt. Wat ass dann de roude Fuedem vun dëser Ausstellung? Also déi Haaptsujeten hu mär vun de Proffe kritt, also den dee Sujet vun am Fong Mënschen, vu Mënschlechkeet. Ben an dann si mär ebe mat verschiddenen Approchen dru gaangen. Wat ee sech méi mat deene Sujete vun der Mënschlechkeet a vun de Mënschen ausernee gesat huet, wat am Fong, wat ee sech méi Gedanken driwwer gemaach huet an aus deene Gedanke sinn da schlussendlech déi Iddien entsprong, déi een hei ka fannen. Mir missten eis bei engem Projet, deen huet Alter Ego geheescht, also dat anert Ech, do misste mer eis am Fong mat eis selwer ausenee sëtzen. Jo, et gouf eigentlech zimlech vill Interpretéierungsméiglechkeeten, mee et ass eben drëm gaangen, eng aner Säit vu sech ze weisen. Mir konnte souwuel Videoinstallatioune maachen, mir konnte molen, mir konnten Installatiounen am Raum maachen, do, mir konnte Skulpture maachen. Mir kruten do am Fong fräi Hand gelooss. Mee ech fannen dat, ech hunn dat immens gutt fonnt, well et weist einfach, dass eis Proffen eis och vertraut hunn. Mir hu Vertrauen an d'Schüler, well mir kennen se jo. An ech menge wann een deene jonke Leit e Vertraue gëtt, wat een och weess, dass et do ass an dass dat Potenzial do ass, dass dass een dat esou e bëssen esou als eng Zort Meeschterwierk kann ugesinn, déi déi iwwert déi 3 lescht Jore vun der Section artistique, wou se waren, och mat deene verschiddene Proffen iwwert verschidde Fächer eppes esou zesummenzesëtzen an dass dat esou gutt ass, dass et derwäert ass, fir dat no baussen hin och ze weisen. Ech hunn 3 Projeten hei hänken, zweemol mat Fotoen. War einfach eng also Inspiratioun fir de Leit ze weisen, wéi d'Flüchtlingen hei a Lëtzebuerg liewen, awer och anersäits fir ze weisen, wéi d'Leit et iwwerhaapt fir heihinner packen, dat heescht mam Wee, wéi se heihinner kommen, sief dat duerch mat Booter, mee awer och vill mat Stacheldrot iwwer Schinnen, wéi geféierlech am Fong de Wee ass, bis se hei ukommen. An dofir awer ze weisen, dass dass hir Ëmstänn hei net esou super sinn, wéi all Mënsch dat mengt. Also mär zwee an d'Céline, mär hunn eben dat Zelt do gemaach an et geet einfach drëm, do hu mer Videoe gewisen, wou Ausschnëtter vu Flüchtlinge gewise ginn, wéi déi Situatiounen ebe sinn an dann zwëschenduerch ass ebe sou d'Mier dat ageblent gëtt fir de Kontrast ze weisen an einfach fir d'Leit fir e bëssen d'Aen opzemaachen. Ënner anerem hunn ech och e Film zu dëser Ausstellung bäigedroen, vue que dass d'Flüchtlingen jo oftmools mam Boot kommen an et oft net bis heihinner packen, hat ech d'Idee dat dann vläit bësse mat dem Synchronschwammen ze illustréieren. Et war eng Herausfuerderung, well et ass net sou einfach wéi een sech dat geduet huet an och den Dag selwer wou mer gefilmt hunn, do déi ganz Meedecher ze dirigéieren, dass se all hir Plazen anhuelen, war och ganz komplizéiert. Mee mär hunn ebe probéiert gréisstendeels alles selwer ze maachen, wéi et eben an eise Méiglechkeete war. Mee et muss een awer och ganz éierlech soen, wa mär do d'Proffen net gehat hätten, dass wahrscheinlech villes net esou gutt gaange wier, wéi et elo schlussendlech eben ass. Mee moralesch Ënnerstëtzung hate mer vun de Proffen awer op jidde Fall ëmmer. Et si wierklech ganz, ganz vill Saachen derbäi, déi ganz expressiv sinn. an déi wierklech och dee Misär, dee mer de Moment kenne mat de Flüchtlingen, deen dat wierklech extrem, extrem gutt ausdréckt. An och, wéi gesot, déi Kritik un eiser Gesellschaft, dat ass ganz flott. An ech muss soen, alleguerten déi Schüler, déi do matgemaach hunn, géing ech, deene wëll ech félicitéieren, well ech fannen, dass enorm vill Iwwerleeung an deene verschiddene Wierker, dass wierklech ganz, dréckt ganz villes aus an ech muss soen, ech sinn impressionéiert vun där Ausstellung. Ech hat mer net erwaart, dass esou vill Leit op eise Vernissage kommen an ech fannen d'Aarbechte sinn alleguer staark ginn an zesummen och hei mam Kader fannen ech, dass et also super wierkt. Wat mär virun allem ganz gutt gefält, sinn einfach wierklech déi ganz verschidden Approchen zu deene verschiddene Sujeten. Beziehungsweis zu deem grousse Sujet Mënsch, Mënschsinn, Mënschlechkeet. Et ass eng Ausstellung, fannen ech, déi sech weise léisst. Also d'Resultat. Ech si ganz zefridden als Schüler. Ech kann e wierklech nëmme felicitéieren, houfreg sinn, dass mer wierklech Schüler hunn, déi an der Konscht sinn an déi wierklech esou Saache bréngen. Also ech kann nëmmen encouragéieren, maacht esou virun an ech hoffen, dass mer där doter Klassen nach vill kréien, dass mer vill esou Ausstellunge kënnen weisen.